ilus maja. On väga ilus. Mis ma teile rääkisin? Kõik on väga kena. Toredad inimesed. Jaa, loodan ka. Ideaalne koht. Ukse sisse. Kas lähme vaatame sisse ka? Lähme. Tundub, et siin oleks vaja natukene kolistada. Onu kukkus. Tea, siin alla kuhu. Ja tundub, et selle korteri juurde kuulub ka kelder.